Басан май етайынды. Бақсасылардың яратқан айы. Хамығын. Хаумығын. Ниндей май тұрғанда хүлейін әлі. Ноябр яңы башланып тұра бит әлі. Әлі декабр бар, ғинуар бар, февраль бар. Олай ваз келе май енді. Нишлеп болмаһын, апрельден һуң була. Бақсасларға әдірек ял керек тә инде. Нинде ялты, бақсаны қышқылыққа кем әдірлей? Уңған бақсаслар уңыштарын көптен жиып алды. Ағаштарын қырықтылар, ұлындарын ағарттылар, теплицалар еуылған, тазартылған. Олай ваз, бай бақсала ялға кетем енді. Китмейрек тұрғын әлі. Бұл ешік деп әтен бетудің. Нишлеп болмаһын тей, әлі біздің бақса тұрғында қыдық-қыдық шәп-шәп тақмақтар сығарахыбыз бар. Иң шәп рецепті асықлайыбыз бар. Шулай ук иң бай, шәп мүгәрәптәргә ревизия үткәріп сығахыбыз бар. Мұна мен яратам мен бұны ревизия өткәріге. Бұдан тыс бітәлі бай бақсаның мүліктерінде тағыда бүтмәніп бітәлі. Шулай әлі біздің мәсітлі, борай, беларит қалды бітәлі. Бұл барайық шындайды. Мен баяны бір әйтем де хин май деп баштыққа тұрахын. Кеттік. Бүгін программала електәргә қышқы тун. Борайдан Марат Назаров тәжрибәһе. Иң эре кишер кайда үсә? Белорет районынан әзерләнгән язма. Хикһән банка әзерләмә. Иң бай мөгәрәп конкурсына тәүге дәгъвәселәр. Марат Назаровты ошында яшайтып өйрәтеп ебәргәннәр ине. Борай районы Вострецово авылында. 14 бидре илак. 14 бидре дип батагында ебәргән идек. Монда 14 кәрләрдән геле бик зур давыл. Айда оймен сошы пляшкас аңларында хамығыр. Байбақсан кеп түстік. Хамығыр. Марат, мына битагы һеҙҙең җиләктәрегеҙ бөтәһе бер зурлыҡта һәм бер төҫтә. Алар бөтәһе бер сорт. Бөтөнсө бер сорт, фестивальный ромашка дигән сорт. Так, ромашка. Анда иярсәне һүҙе лә бармы ни әле? Беҙҙең фестивальны да гына беләбез, ә ул нимә менән айырыла икән? Бу более районированный, безнең якка килешә торган җиләк инде, әйбәт кенә матур гына үсәләр. Приживаемость почти 100%. Менә беренче елны Почти 100%. 700 төп утырткан, шул 700 төптән 5 төп генә приживаться кылган. Ну, беренче елда бик опытта булмагач, урожаем бик алып булмады. Үҙегеҙ ашарлыҡ кына булганда. Үзебезнең ашарлык кына булды. Артабан. Арттыра башладым инде. 6 ел торамыз, 5 ел, булар менә 2 ел була инде. Иң көслө сагы. Самый урожайный вакыты менә иң күбе 4 елда була. Менә недән алдым инде. Полный урожай 300 бидре булды инде. 300 әйттем бит 14 300 минимум. Хаты кыйынлык келтирмейм мына. Теге рус әйткән реализация бит инде. Реализация пока минем не до такой степени объем күп дигәндә инде. Әле пока справляется. Кайда хатагы? Инде. Бирскида Уфага алып барам инде. Менә Инорский районында. Уфага алып барам инде. Әгәр сирим маха, коммерция сирим маха быел күпме килем алдыгыз? 270 мең где-то акчалар табып чыксак 270 мең кирәсе булды. Нисә сутый мына ошо җиләк терегез һеҙҙең? Менә ирак ере 15 сотый була инде. Был җирҙәр бит инде моғай элекке картуф ере булгандыр, әйбәт. Һеҙ бында ошо җиләкләрҙе утыртырдан алда нимә эшләттегеҙ? Күрәк менән ҡул менән ҡаҙҙығыҙмы, әллә һөрдөрҙөгөҙмө, нисек нәмәләр утырттығыҙмы алдынан? Нисек әҙерләнегеҙ? Картуфтан соң җиләкне сразу утыртырга ярамай. Ул несовместимыйлар. Шуның өчен мин яздан башлап 4 тапкыр сөрдем инде. Күзгә хат. 4 тапкыр. 4 тапкыр. Менә бер сөрер алдыннан, алака сөрер алдыннан горчица чәчтем. Ул горчица җиләккә файдалы, удобрение да була. Тотыш майданга. Шуна помню. Мына бит хәле бөтәсе дә әйтеп үтмәгән һеҙ бу иләктәрҙе әҙерләгән кышкылыкка. Кышкылыкка әзерләдем. Астына перегной салдым, өстенән салам белән каплап куйдым инде. Нишләп җиләкләрне үҙе капламанығыҙ? Алар кыш көне бирешмәйме? Юк, бирешмәйләр, алар морозоустойчивыйлар. Инде үзең капласаң җиләк чирей башлый. Тына алмай. Тына алмай. Һеҙ бында араһын киңерә алғанһығыҙ. Үҙегеҙҙең шулай итеп ултырттығыҙмы? Яки һеҙҙең консультантығыҙ? Минем консультант бар, Рустам Урманов. Теге Урманов. Агроном. Киң ҡалдырғас, bu яҡтан да ҡояш төшә, тей яҡтан да төшә. Җиләк эре була. Җиләк төптәре җиләк сорай. Һәм йыйғанда тапалмай. Йыйғанда тапалмай. Марат, менә беҙ җиләк йыйып бөткәс, сентябрь башында ошо җиләктәрҙе сәсен алған һымаҡ итеп без ҡырҡып ташлайбыҙ, бөтәһен дә ҡырҡып ташлайбыҙ япраҡларын. Төп кенә тороп ҡала. Шул әле һеҙ менә алмағанһығыҙ, нишә була? Һәм беҙ генә түгел, күп җиләкселәр шулай айта. Мин не согласен ул ни белән. Җиләк яфрактан да питание ала бит инде. Яңгырлар нидә булса, менә
Танесі была. Урожай августта формировался деп башлайды. Табанда цветоносары чыга башлайды. Қыш шыға тұрған бүрілер. Алар 2 жылга уже урожай була бит. Менә оның япрағы астына кортлар, бөжекләр йыелып ятып кыш сыкмаймы? Неме мен ішкәртәгет. Препараттарды қолданағыз. Ашламалар алмайгыз. Салмадым. Мына утыткан чакта мына азот калий салдым азыр. Тиге приживаем совет болсын деп. Әгәр дә менә Өфөлә, Ие, Бөрлә, ие. Мараттың елек хатып торганын күрһәгез, белегез, онда бер нинди дә химикат кулланылмаган. Беҙгә бак. Таза һәм натураль елек. Беҙгә бак. Менә әле көҙгөнһен ошайтып халап каплап калдырганһыгыз. Һеҙ әйттегез бая кыш көнлә килеп карайым дип. Ул електең нәмәһен кыш көне карайым, карасында ята ала инде ул. Суык булып, нык суык булып инде кар төшмәсә, кар яумаса, кар әз булса, шул карны үстәп куям инде. Кышкы вакытта бит инде оттепел дә була, яңгыр да яурган может бит инде. И нас образоваться итә бит инде, нас була. Теге бус күп була. Кытыршы катлап, менә катлана инде. Каты катлап. Балык қымақтан алмағалайын дейді. Тына алмай ул теге насны батырга кирәк, баткалап чыгарга кирәк инде. Һавайын һин өсөн ярғылап сығырға инде. Марат, һин яңа яралганың бит инде бит. Менә хәзер менә ядгыһын, уны артабан киңәйтер өсөн, мотор суртты артабан шуны үстер өсөн үсентеләрдә һин үзе яһаяңмы? Үзем специально калдырдым, шул рассадага дип инде. Менә монда бер һорау туа. Кемдер ана шуның йөрәктән сыккан мыйктың тәүһен алырга ярамай диләр. Икесен һин алырга кирәк, кемдер тәүһен диләр. Шуны аңлатып китәләр безгә нарандарга. Беренче булса китә бит инде. Әйе. Ныграк китә. Менә ул көчөрәк була. Ул иң беренче үсә башлай. Основной көчө моңарда була. Әйе. Ана икенче, ананың икенче киткәне менә ошо икенче иде бит. Менә охай бит. Асы уже слабыйрак була, но в дальнейшем все равно көчәйеп китә. Менә бу һезнең һүзләргә куәт. Ысынапта тамырлары көчле. Узган бит. Калгандарын козып чыга. Монда бит шул тикем был үсентеләр күп. Тагыла нисә соты бар дилегез әле? Әле менә 15 сотыга өстәп утырттым инде. Тагыла. Шуннан да артык калһа, авыл халкы һездән күреп үстерергә теләмәйме? Аларга Конкурент артыр дип курыкмайһыңмы дип әйтергә теләй ул. Ну, ауылдан алалар, Кешеләр. әйбәт алалар. Менә быелны күн алдылар, ауыл кешеләре. Ысынапта менә һез киң күңелле кеше, сирдәлеге белән уртаклашагыз. Чөнки биргәс кеше үтен дип уйлagыз бит инде. Уратып бирәм, ничек утыртырга менә. Аны утыртканда да дөрес утыртырга кирәк бит инде. Дуга кавытларына искирмәй дигәндәй әйтеп китик дә. Ничек утыртырга? Тамыры астында калмаса, өскә дә итмәсен. Менә ул тирә белән генә утыртырга кирәк менә. Монда өскә булса, җиләк үсмәй тора. 1 ел, 2 ел үсмәй торган может. Ул яфрагы була, но җиләге булмай инде. Береһе сирей. Тамырны өскәрәк куйсаң, тагын җиләк слабыйлана. Кибә. Тамыры теге питание ала алмай бит инде. Менә бу тамыры бик одан мара шайтып кыркырга кирәкме, юкмы? Юк, кирәкмәй. Аны шуқып алып, иркенләп торырга тиеш. Бында мин белгәндә кыстырып куям. Бу яшь үсендә кирәкмәй, ә моны беренче еллык йөрәкте күсергәндә, уны кыркырга кирәк. Астагы мыйгыны бит. Хакан тойс. Хакан. Менә җиләкләр булар бит уже 4 ел торган җиләкләр. Аларның тамырлары 1 метрга хәтта төшеп китәргә может бит инде. Күчереп утыртырга булса, шул основной кусны инде. Ну, тамырны кисәргә кирәк инде. Башкортстан гәҗитендә яңгырак басып чыкты. Булгаковы эргәһендәге майданда бер Корея кешеһе яй буена карбуд өстереп 1,5 миллион акча эшләгән. Миллион эшләгән. Бер яйдә генә. Әнә эшләп безнең Башкортстанда яшәүче үзебезнең төп халыклар, матур итеп нашлайтып еләк менән булганмы, башка нәмә менән булганмы, яисендә менә Марат 270 мең акча эшләгән. Киләһе ел ул ошо майданын киңәйтеп, тагыла 2 тапкырга арттырып, киләсәктә бәлки ул да миллионер булып китер әле. Теләһәгез бөтә кеше бакса үстерепме, мал асрапмы, бана шундый матур итеп килем ала. Марат, менә бит буш кулымнан кимәнек. Быйсының менә юбилей елында сиңа бүләк. Байбакса телевизион конкурсының алдынгы тәҗрибә номинациясында җиңүче Бурай районының Васильцов авылынан Марат Назаровка ошо дипломды тапшырырга рөхсәт итегез. Һәм менә безнең традицион бүләк башкортларның калби тарихы энциклопедия. Биләре районындагы иң эре кеше Үткәл авылында сәтинләр. Менә шунда хайбулиндар яшәтеп әйттеләр. Әйдә карайык әле, кайда теге кишердәр? Кишердәр юк. Безнең конкурста алар фатлар ни бергәннәр инде. Тезелеп кенә яткан эре кишердәр. Баксаң эше торган инде, һәр вакыт эштә була инде. Күзгә әле унайта. Һәммәгә
Evet, baybaksalar güzelken. Neler işleyigid әле? İyi, bana biz o roz seskellerin kumabız. Бигрәк күп күмәгездә ул, артык күп булмай. Yok, bulmay. Былтыр икәү үлде. Üçünüler. Бурынлар. Кырып. Шуга нагырак итеп, нагырак итеп каплап куябыз шулай иттереп. Юрган. Мына бунан бисен менен адак күмүп куябыз инде шулай итеп. Монда не бер-бер эшеме ясаганда? Шуга үтмей бизе ошо жер бик нык халкын жер. Мына бүт кеше әйтә, куyu сыккан элек көз заманда ошо иттиреле. Шуга халкын. Бесер, ошо битмеми. Kalkar falan üstüne yalay kısa koyar kalk. Апелка. Хош итле, бесенде hep yalan berda sağ algan hırdığında. Ama bıskı bağın kaydan alağır o? Tügü yüden benim neyim var? Мастерской. Астахана. Атахын. İyi. İpteşim ude ana şunda bütün ama işleyindi. Üstten mına tedre ayakları işley, ışıklar işley. Калай астана? Demek apelka uzunuzun производствода. Özümde Kullanıyorsunuz belki. Ağaz, apelkaga elin ardından matur yuluta. İyi. Bana şunda indi Rişat. Bey bunlar Ağaz'ın muzi. Хандык инде матур хандык. Кара мен мектепке босқанда анда хандык думаны шу. İyi. O handakta benim ipteşim işley Rişat. Алла. Göz oldular mı? Oşu stavukta. Elini bilen işleyelim onu. Ben kayalanamıydım. Şu stanokta bala atma, nime mi hukuk kararga. Bey, bunu bir Öğrenip alham, benim neyinde hukuk atırgan bala. Ama nisik işten ne girdin? Kaydan öğrendik. İnternette karap men gülüm internette oturamam. Ama şu hem apelkaga bir matur yolu tip saykan. Бәзәне ханым бит күп эшләреннән бушаган кыш көнü. İyi, hakal tevederimden ölümeni, hakal işler aldım. Ben ağır ederimden birge yürüp bana tattamaldar sigabet. Ошондой матур бидеттерден, мына станоктардан һәм хандыктардан, ошондой коюлган, өстөлдөрдөн, сәңгелдектерден коюлган опилкаларды файдалангас, әлбиттә һезнең еләктәрегез дә, кишердәрегез дә зур, уңышлы мул ала һәм алырга. Dur hem temli. Хәзер шул бакталары Onda bir yakta koygan, ben de tutadır var. Matur baksaları. Şataka. Buna oşuna men nima olmadı? Anlamayam, nima şunu? Men воздушку ko'rdim, shu Irak tavsiyamakka oldu. İyi, o şu tütelerge, hiberge, buna üstüne sıktı. Men anlamamsa biran hovsa ala. Tiginin kaçı tigildi diyorlar. İlik tek oturmayın. Sunda. Akışkır durmayın o. Yok durmay o bara da kiri düşe. Her vakit yürü hareketteyim. Anlaşıldı? Yürü şunu temelle. Nige kişi tüteler kadar. Aman hayırmın ne var ya. Dedim kişilerden isi böyle uçtur dedi. Tip tigir var. Kişiler şu tigir gene matıp tutarlar da ötken. İyi. Ve iki, üç, dört, beş. Şunda öteyindi. Ошо tütelerden күпме киши алдыгын? 15 bire bula, özel bire sağa, köpme, arok bana sağa indi. Buna her kişilerdeki bütünle bir uzunlukta, bir tüfte, bir yoğunlukta, hem de üstkende, elle yine kemen uysa üstüdür. Senin mi bana? Башкаларда мына ботоклы, дарбакланып биткән жуан, әлләнинде була. Нисек шулай шымагын әйтеп батырга җибтерәһез? Sereni şol kayardan kış günü Kadir bitinde serigeni alabıdı yaz günü. Компост. Kompostu. Şunu alıp şunun bütkense alabıdı onda küp güne sığar. Bütte henele halıp sığamın. Tigir güne ete bölüp halam da. Kül halam evgine kül bilen botap. Tirek bitlerin tirek yer. Yeriyle evet öyle. Emin bit kişi oşlayıp hirpip sığar. Emin oşlayıp biremlep sesem. Ne kum evgine botayım da ne gel? Havutama yartana ne halam yartana ile kum mu ile kül mü halıp şunu oşlayıp kına sığam. O ısılap da min nege behidile oşlayıp biremlep kına tutam. Bir tükle oturup digerek belki kıyın da indi o. Yok kıyın değil. O bit ne gire mana hidile. Мына шу беремлеп бутыркан үстүндө шулай матур болуп кете ол. Һәр биреһин карап.
Әбе бит күп бақсасылар шулай һибәлә куялар. Юк, улай итеп Адактан нитмәй. йөрәкләтеп, вакларын алып ашап торалар, нитәләр. Ана шул һирәкләтәм дип, әгәр дә икәүсе сыҡһа, шуны кире сәсһәң, ул менә шунан ботаҡланып сыға. Тармаҡлы булып сыға улар. Зыян Кире килә. йәлләгән булып кире ултыртып ҡарағаным бар минең дә улай да. Үҙемдең генә һорамды ҡыҫтырып йөрәйем инде. Әйҙәгеҙ. Кемдер көргөн сәсә, кемдер яҙған сәсә. Яҙ көнө сәсәбеҙ бер ҡыш һалҡын булғанға. Ҡайһы мәлендә яҙҙың? Иртә яҙҙа менә шул ҡар ере бөтөп, ер әҙ генә йылына башлағас, Сәскәс адактан уны нимә нашлайһығыҙ? бер-ике тапҡыр шул нейҙе һирпәм, шыйыҡ тиҙәкте һалып, бидрәгә һиҙеп, шуның һыуын һирпәбеҙ. Һыу һалғыр. Шулай булғас, нишә бында тағла нинди ашлама кәрәк? Бер ниндәй дә ашлама Башка кәрәкмәй. кәрәкмәй, Натураль, тәбиғи ашламалар менән. Кеше сыҡҡанса ғына һыу, инде көндә һыу ҡойоп торабыҙ. Сыҡһа ул кәрәкмәй ҙә, ул тиклем һирәк. Сыртҡас үҙе үҫеп китә инде. Ә менә мин күрәм матур төтөлдәрҙе, ә кешене үҙем күрмәйем. Кешедән үҙе инде беҙ һалып та ҡуйҙык, баҙатында яталар. Ә нисек һаҡлана? Ана шул Һаҡлана, бына әлеге лә баяғы ҡом менән баҙға төшкәс күрһәтербеҙ һеҙгә. Шәкәрай. Анау миндек менән әллә кешеләрҙе өшкөрә инегеҙме? Юк, мин ҡарағатты өскөрәм. Әле генә түгел, мына яҙ япраҡтар сыҡмаҫ элек. Өлгөрөргә кәрәк, киптерергә. Һалам ярты бидрә күл. Һабын тора, кер һабын һалам да болғайым. Һабын эрегәс, сон өскөрә башлайым солайтып. Ә менә ана шул өшкөрөү нимәнән ҡотҡара ҡарағатты? Бүзәктәрҙән ҡотҡара, ҡорттарҙан ҡотҡара, мына япраҡтар сыҡмаҫ элек, шул өлгөрөргә кәрәк. Бөрөлөр ваҡытында. Сыҡмаҫ. Сыҡһа бүзәктәр инәде, шунан ҡарағат булмай. Марттамы, апрелдәме? Ҡар эрегәс, марттамы эрейме, апрелдәме эрей. Аңлашылды. Теге бөжәктә уянып та йөрмә, хушында өшкөрөп ҡалып төшөрә. Һәр бер баҡсасынан ниндәйҙер бер аҡыл алып ҡайтабыҙ. Ә менә ҡышҡылыҡҡа ҡарағаттарҙы ҡырҡмайһығыҙ, ни эшләгеҙ? Яҙ япраҡтар сыҡҡас ҡарайым, насардарын, оҡшамағандарын секатор белән алып ташлайым. Ҡыш сығалмағандарҙы. Еләкләр туңа башлаған. Мына ошо еләктәргә айырым сиремтә ҡуябыҙ инде, тауыҡ тирәгенән эшләйбеҙ бидрә менән. Серетеп, шул һыуға нитеп, Ҡапламайһың. юҡ, ҡапламайым, бер нәмә лә булмай уларға. Был ниндәй шифрҙар менән ҡапланған нәмә бынау? Бына был ҡыярҙар үҫтерәбеҙ был һауытта. Ошо һауытта ғына беҙ әле мына 15 булды микән, 17 микән кубушка ҡыяр үҫтереп алдык. Кубушкаһы тигән нәмә кәбе. Беҙҙең яҡта шул кубушка тип һөйләйҙәр ҙә ул. 3 литрлыҡ банкалар инде. Былай ашау йәй буйына. Инде шул тиклем уңа серемтәне яҙ гына вис кенә алабыҙ, тиҙәк һалабыҙ, тиҙәк белән, төлкө тиҙәк күп итеп һалабыҙ да өҫтөнән тупраҡ һалып инде. Шул тиклем уңа. Бында нине бер ҡараһаң 5-6 төп кенә ҡыяр һымаҡта ул. Шулай һымаҡ, менә уңа. Ниндәй сорт сәсәң, инде мин зазули сәсәм инде шул ҡыярҙарҙы. Салат эшләргә лә былай. Мына ошонан һеҙ былтыр ҡырҡтығыҙ. Мына ошо күреп торам. Мына яҙ ҡырҡҡайным, мына уже үҫтермәй. Бәлкегә үҫенте тора китте. Ә менә һин нисек уйлайһың? Быны яҙ ҡырҡырмын да тегендә апарып ялғайым икенсе ағасҡа. Һеҙ шуны ошонан алып, тегендә русса әйткәндә прививать Шулай тормон. Ысынлап та, мин аңлауымса, ошо ботаҡтар ваҡланып китһә, ул ҡамасауларын һынып төшөрмәй. Ана өҫкә киткән бит. Быны һеҙ алып ташлайһығыҙмы? Алып ташлайым. Ошолай итеп матур итеп, эскә киткән ботаҡтар ҡырҡһа, матур, ҡупшы булып үҫеп китә. Шулай. Ә ниндәй сорт ине ул? Ул башкирский красавица. Бик популяр. Ә прививканы ҡайһы алмағасҡа эшләйһегеҙ? Прививканы алмағасҡа теге баҡсала эшләйем. Бәлки күрәһегеҙ? Күрәтем. Ишат ағай, баяғы мына һеҙ әйткән ботаҡ ошондай йыуанлыҡта ине. Бысып быны алып ырғытам да, ҡалыҡ аҫтына индереп, берәү түгел, бер 4-әүен индерәм дә, шуан итеп һыуып, судовой булар белән ҡаплап. Быны һеҙ бысып ытығыҙ, бөтмө бысып ытығыҙ? Ә ни өсөн быны? Ул нитә, ана мишәйтте. Һеҙ бысып ытығыҙ. Ошайтып ҡырҡып ағасты. Ҡалыҡ аҫтына түгел. Улар 4 алып китә инде. 4-әү ҡуям, 4-әү. Шуан судовой булар белән ҡаплам.
Әттеге алмағас мен бұл алмағастың түрлі сорт бұл бірінде де мағынаға яту. Жоқ, мұнда түрлі сортларды нетерге болады. Бір бұтақта Бірнеше сорт екі нетерге матур болады. болақсы. Олай бас бір 5-6 жылдан бір бұтақтан сыққан 4 сорт алма ашара келіп еді. Солай. Үрейлі бұтақтар. Тәмді бұтақтар. Мына бит матур бар. Бұнда мен кешірді көрмеймін бет әлі. Кешел мында була инде. Коматтында халып коябыз, кышкылыкка хаклайбыз. Балаларга бердик, калганын үдүбүзгө ашарга гана ушунда калдырдык. Арыға болар ма? Булмаган кайда? Мына ушунда яталар инде. Кешелдер. Şu halkınlık duramı. Шул бер халкынлык берсе. Дымылық та шулық. Кешеден башқала бик көп әйберден хақлана екен. Өткен тапшыруда біз ең бай мүгәрәпкә конкурс иғлан еткәйнек. Менің ойымса мүгәрәпті неме бидей? Ондағы болған мүліккәт бидей. Шулай инде менә карагыз әле. Ниндәй генә Балаларга туган көндәремен немәме Банкалар. әҙерләйбез инде, әҙерләйбез, бирәбез. Бәрән генә хатабыз калганын шул кышкылыкка хаклап балаларга бирәбез. Хана түгел итеп, нисә банкы бар икән? Әйдә һин теге якты, мин бу якты исәпләйм. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Банкы бітәһе 78 банкы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Санап торам мин. Бugün hala kavuştum bir tam. Иң мөһиме менә хужалар дөрес эшләгәннәр картуфты көлгә Көл менән, куйганнар. ул серетмәй, Серетмәй дә һәйбәт хаклана кыш буе. Ана шул иң мөһиме ана шул. Һин картуф санап утырма. Хәзер әйт, результат. Результат былай. Хайбуллиндардан базы, үскә 5, һәм турамалар, компоттар, хуттар, тузланган әйберләр, салаттар, бөтәһе һикен банкы булды. Ә һәзеке нисек? Һәзеке күбрәк булһа, һезгә лә барабыз. Байбаксылар! Әйе. Әйе, бұны да ханағы! Bunun da hanarım iken. Әйе. Bunday запас мен біріндей кризисте нипочем. Таныштык, бер бик шәп баксалар менән таныштык. Бақсасылар, бақсасылар, а? Хәзергә хәзер Ха булагы тагыла килегез безнең. туктап торма, бер Бәй. куйганбыз. Бugün бик бай бакса тапшыруында һез 3-нче урын алдыгыз фото конкурсында. Бик Башкортстан яхшы. юлдаш телевидениеның 15 еллыгы уңайынан бай бакса телевизион конкурсының алдынгы тәҗрибә номинациясында 3-нче урын алдыгыз. Менә һезгә Фәрзәнә Хайбуллина Белорет районыннан. Оф, рәхмәт инде. Баксагыз бай булһын, үдегез һау булыгыз. Тагыла килегез. Яй көне белән баксалар тагыла матурлык була әле ул. Шулай да Безнең авылда без генә түгел, бик күп кешеләр шулай матур итеп баксалар үттерәләр, сәскәләр үттерәләр. Олгандар хәзер үткәл авылында бигрәк тә. Әмин. Иң ҙур рәхмәтте Ришат ағайға әйтәмен. Әгәр дә ул фотоларын беҙгә ебәрмәһә, беҙ ошондай Белорет ерендәге шундай баҡсасылар булған белмәҫтәйнек. Тимәк, һеҙгә лә уңыштарығыҙҙы, үҙегеҙҙең эштәрегеҙҙе күрһәтеп, беҙгә фотолар төшөп ебәрергә кәрәк. һәм беҙ һеҙгә лә барырбыҙ. Эйе. Башҡортостандың ҡайһы төбәктәрендә ҡар ята ти. Рәхәт икән, баҡсасар ялға киткән. Ҡармаған төбәктәрҙә ныҡлы һуҡтар башланғансы эшләйештәр бар әле. Мүгәрәптәрҙең ауыҙҙарын йылытып ҡуйырғамы? Уныһы ла кәрәк. Сыбыҡсыға ҡырҡып, ширнуҡ ятала ул. Эйе. Барҙа һаҡлап, әҙерләргә мөмкин киләһе яҙға. Шулай уҡ түтәлдәрҙе һәм теплицаларҙы барыбыҙға ла таныш фитоспорин менән эшкәртеп сығырға мөмкин. Кем ер ҡаҙып өлгөрмәгән, ноябрҙә ла ул эш эшләргә мөмкин. Ләкин бер момент, кәҫтәрҙе ваҡларға кәрәкмәй. Нишләп? Сөнки унда ятҡан бөжәктәр беҙ һаман йоҡлата икән тип, шунда ятып үләле ҡоялар. Кәңәштәр күп инде ул. Улар һеҙҙә лә барҙыр. Белгәнегеҙ менән бай баҡса тапшырыу аша уртаҡлашығыҙ. Шул саҡта баҡсабыҙ бай, үҙебеҙ һау булырбыҙ.